Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lôn dari Kota Lhokseumawe, Ketua DPD Kota Lhokseumawe, Abi. Gét, gét. Nibak lôn jak baroe keunoe u dayah nibak teumpat Abi, lôn kalon di Sigli, Abi, ramé that ureuëng nyang hadir bak Sirub Mubtadin, Abi. Ya, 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 ya. Teuma Abi, ureuëng Sirub Mubtadin nyan partai peue teuma, Abi? Meunan. Ya. Memang pertanyaan berat tajaweueb. Ya. Karena persoalan tajaweueb cit. Ya. Bak malam nyoe, tu langkah keunoe ketua Gaptat Kota Lhokseumawe. Keudeh nyang bak ulôn, Jamaah Sirul Mubtadin dalam peureuté peue ureuëng nyan mandum meunan na? Nya, Abi. Ha, geudukong ureuëng nyan. Jadi lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ya hayyu ya qayyum. Ya arhamar rahimin. Lôn jaweueb, Sirul Mubtadin na kheueh saboh keusatuan, saboh jamaah ureuëng nyan bergerak di bidang pendidikan dan zikir. Zikir keunoe, beuet keunoe, meusaho-saho lé meunan. Nyan Sirul Mubtadin. Dan ureuëng nyan hana bergerak di bidang politik. Amban, di bidang politik lepas. Sirul Mubtadin ramé ureuëng nyan nyang geupimpin oleh Teungku Abu Ghazali nyang galak. Malahan ureuëng nyan lagée Wali Nuh peunasihat Gaptat. Juga Abi Ghazali peunasihat Gaptat. Nyan masalah. Nyan masalah. Jadi oleh karenanya, hana jeuet saboh hai sapeue. Ya, ban. Insya Allah, ureuëng nyan mandum tadeungoe geudukong Gaptat lagée doa. Dah, hana mungkin geudukong nyang laén. Karena Gaptat nyoe saboh jamaah nyang mengajak ureuëng mengabdi kepada Allah. Ya, kita lakée doa sama-sama. Sirul Mubtadin nyoe beurôh dalam golongan Gaptat. Ya, meunan. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Na laén lom? Hana, cuma nyan lôn neuk tanyong lagée Abi. Makanya doa beuleu. Ya. Doa beuleu. Lakée doa, Gaptat nyoe beuna kursi. Amin. Beuna kursi mangat tapeubeutôi mandum peukara. Ya. Nyan meunan. Tanyoe Gaptat menolak demokrasi kapitalis, juga menolak demokrasi komunis dan lain-lain. Nyan ban. Tanyoe leubeh keupada demokrasi Pancasilais. Nyoe masalah jih. Jadi oleh karena nyan, mari sama-sama berdoa supaya aman damai lam nanggroe geutanyoe, mangat Gaptat nyoe berjaya. Wa husnul khitam ala man ittaba'al huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.